Mensahe bo tin pa pueblo di Kòrsou? Bon, pa ku e Krus di Mérito, mi ke bisa tuma pone atenshon fecha awor aki, wak rondó di bo. Mi mes a yega papia ku hopi hende ku ta bisa nan ta tin hende ku nan ta ke manda nan no a manda nan nòmber. Ke men kuminsá trempan si bo mes no por skibi òf laga hende tek e e relato pa bo, bo ta buska un hende hasi el, pero buska hasi esfuerso si. Nos mester hasi un tiki mas sakrifisio, esfuerso, pa bo por alkansá metanan mas haltu. Mi ta kere esaki ta un di e metanan ku no ta ku sèn bo ta pag'el, e ta e ta e ta lanta bo bo por bisa bo nivel di bo pueblo, bo balornan ku nos ta yora tur dia ku balor di ku normanan a bai pèrdí, pero si nos no kue e partinan ki tene duru bo ta trese masita un pida na bo hóbennan, e nan ta bini ku ta biniendo ku tin kosnan ku nan por hasi aparte di trabounan pagá, tin e parti ku nan por duna man pa yuda subi e balor i normanan bèk di nos komunidat pa nos por haña tòg un pueblo ku un nivel mas altu elevá ku no ta keda kore tras di material so pasobra Cruz di Mérito no tin nada di material den dje e ta balor humano e ta e ta duna hende e balor e sintimentu ku e magnifica algo pa mi comunidad. Anto semper ta pensa riba e dicho no busca kico bo comunidad por haci pa bo of gobierno tin cu haci pa bo, busca kico abo por haci pa bo pueblo, bo comunidad. Y mi ta kere cu tin ainda hopi, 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 hopi mas trabou cu nos por propaganda pa hende cue tene, no? Pa no laga e cosnan aki bay perdi. Nos tin masha trabou cu hobennan, pero tambe hopi trabou cu hende grandinan. Si mi mira e parti envejecimiento di nos pais, e hopi hende ta bira pasa shen aña ta bay, nos ta puntra mes ta con nan ta manage pa nan por mantene nan mes. Tin nan tin famia, tin no tin famia. Tin cu tin famia, famia no ta na Corsou. Kimen tin echt hopi trabou cu mi ta bisa wel por ta tur djis un hende mester di un hende pa combersa un tiki cu nan of pasa haci un respondi bay haci cumpra cos. Bo sa tin cu e cos chikitu no cu ta bira eigenlijk pa hende un balor hopi grandi. Anto mi ta mi recomendacion, mi deseo ta di mira un comunidad eleva na nivel spiritual, na nivel social y na nivel di biba bek cu otro manera antes nos tabata biba. No e ta bay bek, pero tin un bida si cu nos por gana bek door di e trabounan aki. Mi mensahe ta pa e hendenan ku bini remarke di Krus Mérito ta hende ku merese. Nan merese di haña e dekorashon ei. Sin mas, pa lokual ku nan hasi, prestashonnan ku nan hasi den komunidat, pro Deo. Nos no lubida esei, pro Deo. Esaki ta nifiká hende ta saka mas den su mes saku pa e yuda otro ku tin nesesidat. Esei pa mi ta un kos masha grandi ta. Komo persona den e ramo di ekonomia, mirando e poder representá e ramo di ekonomia, un boluntario ku ta hinka man den su mes saku tin impreshon riba bo. Ki mensahe esaki ta lanta serka bo pa nos komunidat? No. Wak aki, ku e ta hinka man den su mes saku, di akuerdo. Pero kuantu bia, pakiko el a hasié, ku ki kompreshon, ku ki boluntat, e tin boluntat di hasié, pero pakiko? Kiko anteori ta kosnan ku bo tin ku sa pakiko e persona a hasié. Bo ta un bia so el a hasié, bo por hasié shen bia. Tur e kosnan ta konta pa bo sa ku e persona bo por pone na bini remarke pa e Krus di Mérito. E mensahe importante ku mi ta kere ku pa pueblo di Kòrsou ta ku nos komo siudadano no mester mira sèn. Nos mester mira ku nos mester traha pa un generashon nobo. I pa ora nos bai biahe fi dje mundu aki, nos a laga un legacy atras ku mi hende por bira atras i mira esaki tabata loke ku meneer Williams a laga pa pueblo di Kòrsou. E mensahe ku mi tini ta pa nos ban traha huntu hopi mas fuerte riba trabounan boluntario i ban rekonosé muchu mas tantu nos hendenan ku ta realisá e trabounan boluntario. Realisá bo mes, si no tabata pa e boluntarionan aki, na unda nos lo ta komo pais hoi en dia. Pues, ban rekonosé, ban duna nan e balor i ban sostené e trabou di boluntario.